Okey, kita akan buat satu demo. Bagaimanakah cara kita akan menggunakan solar, panel solar memasak untuk nasi atau rice cooker. Jadi kita akan teruskan demo ini dan saya tunjukkan bagaimana cara dia memasak nasi. Sekarang di sini kosong. Jadi saya akan memasak nasi dia ini sebab sekarang adalah sekitar waktu jam 10.50 minit, mau hampir jam 11, mau tengah hari sudah. Jadi agak dia punya cuaca sekarang dia ini begitu lancar sekali. Dan saya tengok di sini dia punya panel solar ini, ini charge control dia ini pun dia agak lumayan. Ini satu 13.2 dia punya kekuatan. Jadi yang ini satu 13.4. Ini 13.1. Ini biru dia ini. Jadi sekarang dia ini full dia punya kemampuan dia punya solar dia ini. Ini pun agak full, dia punya bar tu dan semua ada 5 bar, 5 bar, 5 bar. Jadi kegunaan dia ini satu ini, dia untuk cas bateri. Dia bateri dia macam ni. Dan ini dua kegunaan, boleh cas untuk bateri, boleh cas untuk telefon, iPad dan komputer. Ini satu. Dan ini pun begitu juga, boleh cas telefon dan iPad dan komputer. Dia dua kegunaan. Jadi dia ini hanya saya menggunakan tiga kegunaan dia ini boleh berfungsi dalam satu piring solar menggunakan tiga dia punya switch control atau dia punya solar charge control. Ini dia tiga. Okey, kita akan teruskan bagaimana kita akan menggunakan memasak nasi. Okey, saya ambil beras dulu. Ini beras satu tempurung. Ambil lagi dua tempurung. Tiga. Dia cukup saja. Sebab saya satu orang saja masak, dia hanya untuk tangari dan patang. Kemudian kita akan tambah air dia. Lepas itu kita kasi urut-urut dia. Maksud dia, dia kasi cuci. Nah. Jadi sekarang dia jadi berubah sebab dia kena urut sudah. Kemudian kita akan pindah dia punya air. Nah, buang dia lah air dia itu. Sesudah itu tambah lagi. Dan kita urut-urut lagi dia, kasi bersih. Dua kali urut sudah cukup. Tuang lagi. Baru kita tambah air lagi yang bersih dia. Buka dia punya tutup dulu. Okey, kita tambah dia air. Lepas itu kita angkat pigi ke dia punya pati di sini. Jadi kita pasang dia punya tudung. Jadi di sini jangan on dulu. Kita perhati dulu di sini. Okey, saya pasang dulu satu konektor di sini, plug. Dia ini untuk plug, untuk kontrol daripada untuk nasi di sini tu, rice cooker. Sesudah itu baru kita akan tekan dia punya switch. Sudah dia punya tekan dia punya switch. Baru kita akan tunggu 2 saat. Apabila sudah sampai 2 saat, yang ini satu dia punya plug untuk rice cooker dia sudah sampai 2 saat, baru kita akan pasang dia punya butang. Jadi di sini ada lampung tu. Menyala sudah kan? Kemudian di sini ada lampung. Jadi butang dia ini kita akan untuk kestabilan dia punya power dia itu tunggu 2 saat. Okey, sudah 2 saat, baru kita akan turun dia punya butang ke bawah. Sudah turun ke bawah, dia punya lampung pigi bawah sudah, bermakna dia sudah berfungsi. Jadi dia punya tenaga solar dia ni, dia makan sudah 1 bar. Jadi yang ini tidak menggunakan dia punya kemudahan, dia tidak berubah sebab dia tidak berfungsi di sini. Tidak berfungsi. Dia hanya untuk masak nasi sahaja guna ini sebelah. Jadi ini tidak boleh kita menggunakan masak nasi di sini, soket dia ni. Dia menggunakan 1, 2, 3, 4, 5. Tidak boleh. Kalau untuk masak nasi, hanya dua plug saja di sini. Pun tidak boleh pasang di sini satu plug. Sebab dia punya ini plug dia ini untuk memasak nasi dia ini, dia punya power di sini nasi ini, ini rice cooker dia punya ini pati dia ini, dia akan mengambil dia punya kekuatan 400 watt. 400 watt. Itu sebab dia tidak boleh kita pasang satu plug lagi sini dan tidak boleh pasang satu plug sebelah sana. Sebab angkatan dia ini, sebelah dia ini, hanya dia boleh memasak untuk matahari yang kuat. Seperti ini, sudah dia makan 1 bar. Yang ini belum pasang lagi, sebab dia ini sebelah belum berfungsi. Jadi saya akan dynamo di sini, ini untuk dia punya charge control. Ini untuk dia punya masuk pigi ke adapter tu, itu control power adapter tu. Jadi semua ini berfungsi hanya satu bateri saja. Jadi ini untuk kita punya bateri satu, dia tidak berfungsi sekarang ni, masih lagi 5 bar. Jadi sekarang ini satu, dia hanya boleh guna 4 bar saja. Okey, kita tunggu ini nasi sampai dia akan mendidih. Kita tunggu sekejap saja. Okey. Okey, saya punya panel solar dia ini agak keadaan matahari begitu cerah. Dan masa kita memasak, mesti waktu dia cerah seperti ini. Dia tiada awan di situ, dia masih lagi stabil. Jadi memasak dia ini mau mesti kita akan tengah hari sebab dia matahari kuat. Waktu malam bukan tidak boleh, waktu malam boleh, tapi kita punya power di bateri dia itu dia kuat akan mengambil dia punya power. Tapi sekarang dia ini, power matahari dia ini, dia berfungsi pigi ke bateri, dia akan tidak mengambil dia punya power dari bateri. Dia ambil dari sini dia punya kekuatan dia punya memasak nasi. Jadi kita akan lihat bagaimana itu solar boleh berjaya dan begitu sekali manfaat membantu kita kehidupan. Jadi kita tak payah lagi pigi ambil kayu seperti ini. Dulu saya ambil kayu seperti ini, begitu saya sengsara sekali, kadang-kadang dia tidak boleh marak, basah. Dan sekarang saya buang semua ini kayu di sini. Saya buang semua ni, saya tidak mau lagi. Saya paksa saya guna tu solar di bawah. Jadi kelebihan dia ni solar dia ni, dia tiada bayaran satu bulan. Satu bulan dia tiada bayar satu sen pun, dia guna matahari. Ini yang kelebihan dia itu. Okey, kita tengok dulu tu nasi bagaimana, sudah mendidih ke tidak. Kita pigi cek dulu. Okey, sambil-sambil kita menunggu dia habis, sekarang dia sedang dimasak. Saya cek dulu. Oh, hampir-hampir sudah. Sambil-sambil kita tunggu dan kita dulu ambil sayur. Saya ada tanam sayur togi dia ini. Beginilah keadaan togi, bosku. Jadi dia ini tanam begini sangat mudah saja. Tanam togi dia ini dia simpan sini, tidak payah tanahnya, dia guna ini satu dia punya jaring dan air dia di sini tu kurang lebih ada 5 hari begitu. Jadi ini saya bikin dua. Jadi yang ini satu lagi saya mulai start sudah. Inilah jadi togi sudah. Okey, right. Ini boleh sayur sudah ini, bosku. Senang saja. Tidak payah kau tanam pigi tanah. Dulu saya tanam sini, macam-macam pigi makan. Di sini dia punya serangga, kadang-kadang itu samut. Kalau bukan samut, lalang lah. Terpaksa saya tanam itu nanas ini. Nah, itu lalang tidak dapat makan inilah nanas. Jadi ada lagi satu pokok di sini, ini pun lalang pun tidak berani pigi makan, tidak tahu apa punya sayur ni. Tapi saya tanam saja. Jadi saya terpaksa saya tanam togi. Nah, inilah togi dia ini. Jadi amat mudah, amat mudah kita menanam togi begitu saja. Jadi kalau begini saja sayur boleh sudah, boleh goreng-goreng sudah. Nah, jadi dia ini begitu saja. Ada dia punya akar-akar di bawah. Senang saja. Inilah teknologi baru. Tidak payah kita pigi tanam-tanam di bawah tanah itu. Kita ambil sedikit-sedikit. Nah, inilah bosku, togi dia ini. Jadi ini saya untuk pagi patang. Jadi ini belum lagi tinggi dia ini. Kalau sudah tinggi dia putih semua itu seperti ini. Jadi kira kita boleh jimat lah. Senang, ringkas. Kalau kita tanam sayur, mungkin kita tunggu 1 bulan. Tapi ini tunggu 5 hari saja sudah jadi begini punya. Boleh sudah kita goreng-goreng, kawan. Begitu. Okey, inilah saya sayur ini untuk masak. Dan saya ada juga sini sardin. Ada saya sardin di sini, ada satu kotak. Banyak ini, bosku. Ada satu kotak begitu. Jadi dia punya sardin dia ini kurang lebih yang ini tin lah, yang biasa sajalah. Untuk dia punya sampuran. Okey, kita tengok itu nasi bagaimana, sudah masak kah belum? Kita cek dulu. Oh, sudah masak. Dia punya lambung dia pigi atas sudah. Kita cek dulu. Wah, sudah masak, bosku. Sudah masak sudah ni. Iya, ternyata ini dia. Ternyata solar mengguna ni memasak ini, ini dia. Kenyataan sudah. Jadi, bagaimana dia punya bar dia makan, ah? Sudah satu bar. Oh, satu bar. Jadi 12.7. Jadi kita akan tutup dia punya butang di sini. Sudah tutup. Kemudian yang di sini bawah tu switch control kita tutup lagi di sini. Dan ini plug mesti kita sabut. Sebab kalau ini plug dia sentiasa di situ, dia ada masih karan lagi tu. Walaupun dia sudah akan padam atau sudah ditutup, mesti kita sabut. Sabut dia. Begitu. Jadi di sini tadi 2.7, sekarang 2.8. Jadi kita tunggu dia penuh. Sekarang penuh sudah. Dia tarik sudah tu solar di pigi yang apa ni, karan dia itu. Jadi keadaan begitu manfaat lah, bosku. Jadi sekarang saya mau masak sayur. Mengguna di sini. Beginilah. Jadi begitulah, bosku, ternyata boleh masak nasi menggunakan panel solar. Jadi itulah kenyataan dia, boleh masak nasi di sini. Tidak payah lagi pakai kayu, tidak payah lagi pakai tenaga. Semua tenaga kita akan boleh jimat. Hanya kita akan menggunakan teknologi baru. Jadi ini kemudahan dia ini semua berfungsi. Jadi kedudukan dia ini, dia boleh masak untuk nasi, di sini untuk dia punya tambahan apa saja kegunaan. Jadi yang di situ tu, itu hanya untuk cas handphone dia tu. Dia guna di sini itu grass cutter tu, cas. Maksud grass cutter dia ni, ini dia. Ini pasang di sini. Dia punya plug dia ni. Nah, ini pasang sini. Ini pasang. Nah, ini dia punya kegunaan dia ini. Berfungsi di sini. Kalau dia pasang di situ tu, dia ini akan boleh cas dia punya bateri. Tapi ini tak perlu cas, sudah saya penuh semua cas dia ini. Jadi keadaan dia itu semua akan teratur dengan terperinci. Jadi kegunaan dia ini, semua ini hanya meringankan beban. Maksud dia, kita tidak tertekan kehidupan seharian. Sebab kalau kita memasak ini, paling mudah. Dia tiada bayar karan dalam satu bulan, hanya kau bayar guna telefon saja satu bulan. Itu pun 30 ringgit guna telefon. Itu saja kau bayar. Jadi, tapi kalau saya, saya menggunakan internet dia ni, saya menggunakan internet seperti ini, yang ini satu, terpaksa 100 lebih saya bayar satu bulan. Itu sahaja. Lain-lain tiada. Jadi begitu jimat sekali. Memang jimat. Jadi begitulah keadaan, bosku. Kalau kita macam ada minat, tapi teringin, ini ngam untuk di kabun atau di pendalaman. Betul-betul ngam ini. Bagi saya ni pendalaman ni, saya punya tempat ini hutan ini. Ini hutan ini, jauh bandar ini. Hutan pendalaman. Jadi dia ni mau pasang dia ni mesti kita ikut dia punya hukum lah. Terutama kita pasang ni mesti kita ikut dia punya panduan, dia punya hukum. Dan di sini ada dia punya wire-wire, pasang dia punya konektor, mesti dia punya konektor dia tu cara yang betul punya. Jadi kalau kita tengok dari jauh dia ini banyak dia punya wire-wire. Wire di situ macam-macam dia di bawah dia tu. Tetapi dia tidak pandai salah kalau kita ikut dia punya hukum. Pasti kita akan dapat manfaat yang saya demokan tadi itu, boleh masak nasi di sini, bosku. Bayangkan ini, bosku, boleh masak nasi hanya 15 minit, sekejap saja. Kalau kita memasak kayu api, saya pernah menitis air mata mencari kayu api. Sebab semua akan basah, tidak boleh marak. Terpaksa saya berpikir 10 kali, apa cara saya akan mengguna dengan tidak terbeban. Saya berpikir berapa kali. Jadi, last-last saya dapatkan idea terbaru. Inilah idea saya terbaru, dapat manfaat. Dia tiada bayar satu bulan, kau pakai sesuka hati saja. Ini kau pakai dia punya karan sesuka hati, sebab dia mengguna dia punya solar. Mengguna yang di bawah sana itu. Di bawah sana itu. Untuk matahari. Jadi, beginilah keadaan. Sama-samalah kita untuk mendapatkan teknologi baru. Kalau kita tidak dapat ilham, kita tidak dapat meneruskan bagaimana kita punya kedudukan. Mesti kita punya kedudukan berubah. Mesti kita diubah. Sentiasa kita ubah-ubah kedudukan. Jadi begitulah keadaan. Sekarang saya mau masak sudah. Mau masak ni, tapi saya punya tidak sempat lagi saya punya live di sini. Sebab saya tidak dapat ini live sini berfungsi yang stabil karena masak ini banyak tangan guna. Jadi sampai di sini saja, bosku. Akan datang saya akan lagi live yang lebih, yang terbaru lagi dan menarik. Begitulah, bosku.